Pencampwriaeth Defaid Pwysau'r Cigydd yn ei hanterth fan hyn nawr ynghylch y Defaid. Y beirniad wedi tynnu rhestr fer o 3. Mae da ni Robert Garth a Sarah Priestley o Swydd Efrog, teulu'r Hall o Gaerlywelydd, a wedyn y 2 Gymro o Ddimbych. Chwarae teg i Tyrion Griffiths. Enillodd Pencampwriaeth Defaid Sir Fôn yn ddiweddar, a nawr mae fan hyn to yn yr uchelfannau. Ie, weles i o'n Sir Fôn oedden ni yno efo'n waith. Wedi cael llwyddiant dal enni, a neis gweld yr hoci ifanc yma yn dod i'r blaen. Dyna sy'n wedi gadw'r diwydiant yma'n mynd ydy bod nhw'n neud yn dda wwan. Mae wedi dewis pwysau tebyg yn dweud o 80 kilo i 97 kilo, yr pwysau canolig yma. Oedd yn y canol y rhes. Pwysau nesaf at ei gilydd. So, mae'n siŵr bod y rhywun yn handlo'n dda iawn, sy'n ni'n meddwl, i Glyn fod wedi pigo nhw allan fel mae wedi gwneud. A chi gweld bod nhw, achos pan mae fe'n cyffwrdd nhw, dwi i ddwylo fe ddim yn mynd ar goll ydyn nhw. Maen nhw'n sefyll yn gadar. Llawer o bwysau i weld beth sy'n ei. Maen nhw'n galed ydyn nhw. A drychwch ar y par na. Mae'r par newan, ie. Waw, mae hwn yn glod i amaethwyr Deyrnas Unedig am gynyrchu siwrd safon. Ni mor lwcus yn dyn ni. Mae da ni'r statws dynodiad eiryddol gwarchodedig mae ar ein cigoen ni yma yng Nghymru. A mae fe'n bwysig yn dweud, ond mae'n dangos bod hyder gan y cwsmer wedyn ni i brynu ein cynnyrch ni o ganlyniad i hynny. Oes. Dyn ni'n gorfod cynnyrchu hefo gymaint o rwystredigaeth weithiau i wneud bob peth yn iawn. Mae'r cigs fwy saff yn y byd, sy'n ni'n feddwl, o ran hynny. Dyfodol y diwydiant ydy'r bobl ifanc mae gyd. A mae mewn dwylo diogel yn dweud. Ond mae'n ei gofio am, mae'r cig ma'n cael ei gynhyrchu mewn ffordd cynaliadwy iawn. Mae 85 o'r dŵr sy'n cael ei yfed gan ein defed ni, a'n gwartheg ni'n cwmpo fel glaw. A dwi ar y glaswellt, a mae'r glaswellt hwnnw wedyn, tua 90% o'r bwyd mae'r anifeiliaid mae'n ei fwyta. Mae'n hollol naturiol. Hollol naturiol, a dwi'n meddwl na y tiroedd mynyddig dyn ni'n byw yn y rhan fwyaf o Gymru yn cael fwy o lawn a llun byd arall. So fwy o dyfiant fyddwn ni'n cael. Ond sa'n meddwl bod rhain wedi gweld lot o fynyddoedd ydyn nhw ar brydiau yma. Lawr glad mae rhain wedi bod. Ac yn y shed dros yr wythnosau diwetha. Y mis diwetha o'r Ie, glei. Chwarae teg i'r 3 arddangoswr nawr. Wel, y 6 ohonyn nhw, ynddo fe? Lle mae am fynd? Fi'n credu bod e'n mynd i wneud i benderfyniad. Rheinald? Dwi'n gweld i lygyd o'n mynd i'r par sy'n y canol. Teulu'r Hall? O Gaerlywelydd. Oeddech chi'n iawn. Fi'n credu bod e'n mynd i wneud i benderfyniad. O, dyr yr arglyn. Newid i feddwl o'n dwi'n meddwl. O, mae'n cael gwaith caled nawr, yn dwi? Gwneud yn siŵr, mae'n drylwr tu hwnt yn dwi. Mae'n trwyddyn nhw a chrib man. Oedda ni, trwch blewen sy'n rhangdyn nhw. Un o'r 2 bar cyntaf yma wan, sy'n ni'n meddwl, ffordd mae'n mynd yn olwg ymlaen. I Gaerlywelydd neu Swydd Efrog, chi'n meddwl? Ie. Mae wedi tynnu ceiniog o'i boced wan, mae'n mynd i sychu'r awyr. Ond mae'n mynd amdani, teulu'r Hall o Gaerlywelydd. Mae lwc ar yn ochr i heddiw. Diolch, Rheinald. Y teulu yma wedi bod wrthi ers 5 mlynedd ar hugain. John Hall yn cychwyn y cyfan oll nawr a'r plant yn parhau. Well, Joanna, absolutely amazing. But they look like you've painted them. That's down to Johnny, but I must say the rest of the team at home we've got to thank because they're at home and we're here. And we couldn't do it if they weren't there holding the fort. So it's not all about who's holding them today. It's joint effort through the whole year. I have to have a word with you. Bit emotional? Yep, wee bit. Why are you emotional? It's just hard work to get here, and it's to win here and beat all these great competitors. It's good, real good. And the Welsh is quite special? It is, yep. Why is it so special? Yeah,
it's such a good show, and the best of the sheep are here. Like, you know, you want to win here, you have to beat them all. So that's it. Well, we've made a credit to you. Thank you. Congratulations and good luck Thank you. later on. Thank you.